Phai kaham joto no khe taoh wo nrao chih nai ye nuhphi khna aini buskang wo jang atoi, akhe jang mama tong ou, laisuh ye ma tong ou. Khe tma ong mi, tma ni baoh panda wo tini boro phai ye ma souhphai, abo rao pho no nrao video wo nai ye simai nai. Khe tini boro phai ye ma souhphaimo khe keha raohya klái ye, bari khatungsungha khe ye lai phaimo borsi ni ching yo raohya klái ye tini jora wo pho hamya khe ye nouh ni baihkhouh mai ya khe kláisuh ye ma tongnai nouhsingkho wo se. Khe bo para ong ha Porkarai para hing yag ou, akhe brouh, bo area ni brouh simo khe Noimel hing ya sing khe joto no sipai ou, khe bo khe Ambasa Dolai Tripura ni bsing yo no tong ou. Khe bo raohya klái ye tongnai ni mmung ha Olendro Reang, akhe bsa mmung Baron Phang yag ou, borsi 54 ni brouh, borsi 54 ni keha brouh se. Khe bo bini thing yo se tini phai ye ma souhphai ou, khe tma ni baoh panda wo hing khe bangma khupor nrao nai ye nuh khna aini channel wo pho no, skang skang rao pho bodei khe raohya boya, akhe bangma problem no tui ye no video jouh khuisa ye ma tong ou. Are hing pho tini uchih ha nrao ni buskang wo phai ye ma souhphai phimo khe lachi pho no pai ya, ang bsaoh pho no lachi ou, jouh ha ni nrao thing yo help saing tongnai, ma khe nai ang sasaoh bo nangkhruh ye keha no churi hoihmaimo bu kroi, bkhang phal phal ye nrao thing yo srohmung saing saing ye, khauha khausu pho bini no nangkhruh ye tongnai mi, ang pho no la le lachi ou, are hing pho khaphang tongmai ya ba, sa ye toing khe, reingsa ye toing khe, phai ye no ma souhphai phi ja ou. Khe abo dei yo jang atoi song pho no, tini yo khe lachi pho pai ya, lachi ye no brao pho, akhe bkhang phal le chung pho saingsi ya hing ye lachimo khaphang tongmo no, asuh borsi klauma nrao ni buskang wo phai ye saing rao phai ya khe ye, brao je yakchumo jora wo nailai nai ha, doctor, hospital, akhe tre aokchai boido bai pho no nailai nai ha, are hing pho tini last ni ham ni sal se kroi tong ye tongmo ni baoh panda wo lachi pho pai ya khe no tini yo khe social media wo phai ye nrao ni buskang wo ma phai ha, khe abo ni baoh panda wo taoh wo chung ma so ong mi, brekhe so ong mi, abo joto suh rao no silai nai ni baoh panda wo jang bini bihih tong ou, jang atoi bai kauma salai chonai khe atoi no poila wo phai kaham bai sa ou, akhe nini sning rimung no skang yaphaih ye, tini ni bo kauma rao no chung raisalai naima chung nai khe nini sning rimung skang rigra, nini mmung tma, akhe bsa mmung, nung buktui para wo tong, abo joto suh rao. Aini mmung khe Adaiboti, para mmung khe Porkarai, bsa mmung khe Baronma, bsu mmung khe Omen Choi hing yag ou. Khe bo khe Dolai district, Ambasa wo se klái tong ou. Khe nrao khnamai khna bini sning rimung khe bo taoh wo je klái ye tongnai le bo le nini tma klái? Aini bsai. Nini bsai, bini mmung bai bsa mmung akhe bini borsi rao le bsa ha? Bini mmung khe Olendro, bsa mmung khe Baron Pha, bsu mmung khe Omenchu. Omenchu khe borsi khe bsa no? Borsi bsa sakhlai ra di koi ou. 54 bosor. 54 bosor. Khe 54 years, Kaubru bai sa sing khe borsi 54. Basuh wo bini borsi taoh wo khe nrao khnapai khna brao ni sning rimung rao khe abo ni baoh panda wo tre boro kau sungsi ya, je nangmo abo no sung nai khe bo dei khe ye je taoh wo mama asuh khe kláisuh ye mkring bai mku khe ong ye thanngmo rao le majama suh biaram mai yag mklái ma suh wang khe nrao doctor de ong ha, aokchai boido bai de ong ha, nai yag phuh rao wo samo rao de tong? Doctor tuinang wo chung Songita ni thing, abo Songita ni thing skang tuinang wo, aro tuinangmo no muha report mai ya, aro le mchi muha soi yag ou. Aro mchi muha soi yag ye mchi chá pho, aro ni mchi chá pho muha ong ya. Abo ni khe aro tuinang phi ha phulai yo, aro esra rao kma rao khe phi ha. Esra rao kma rao khe khe, aro khe abo emergency room wo nuh ha broi no. Report maimo na, report maimo phruh khe ma biaram hing ya khe kidney nosto. Abo ni aboro kla no phnuh phi ha, aro tuinang phnuh di, ya uska abo broi bai. Aro phnuh khe tiruma ni sa phi ou. Khe abo dei khe ye hospital wo nairimo khe, hospital juda nairi khe keha problem juda, tei ka nairi khe problem juda. Wai wai khe bo sa wo kidney problem, wai wai khe bo sa wo tumor problem. Abo dei khe ye doctor rao khe sa ou kau. Sa ou brao khe khe ye. Hing khe je nairimo ndei yo brao mthi rao bo soi ri khna? Soi ri ou, soi ri pho chá pho muha ong phai ya. Hing khe je brao samo dei, je doctor rao instruction ba prescription soi rimo dei yo mthi rao chá ye, bo no chári ye nai di nai ha? Nai ha. Nairi pho mungha pho effect ong ya de? Means, mungha pho hamphaimo, sasu pho gothem dei khe ongmo rao kroi de? Bini khe mungha pho ba phaimo se kroi tha, bung mchi chári pho. Do khe hospital wo pho je nrao yakchumo doctor bai pho no nai le nai ha, arpho mungha pho no hammo mthi mungha pho no gothemo taohsuh jora wo malai ya khu kau. Malai ya khu chung taohsuh jora wo. Hing khe abo ni khui ye aokchai boido abo deima rao bai le nai yagmo rao de tong ha? Aokchai boido bai le krung krung se nai yagmo tong ha. Aokchai boido bai pho gothe ya, taoh khe sasaoh ni yakpha ni rang pho le abo kroi kha, chung le mai hing pho ma chá ya se ongsi ou, taoh le being choha mta ha tui khe se ma chá nai. Hing khe chung bo thaichu hing dei, thaiphiong hing dei, sasu pha pho nailai ja ha, doctor bai pho, boido bai pho. Taoh khe yakpha wo rang le apho kroi tham no, bsa tong pho kroi dei, bsa pho bo muiya tang ya khe ma chá ya, being khe huhsu kti khui ya khe ma chá ya ong tong jamo baska snam jamai ya. Amo no chung pho lachi pho pai ya, sorkari ni thing pho. Bo sorkari ni hoite wo sa chu de chuba jamai no hing ye saing jam sei. Sorkar ni brouh pho ba politics wo je hah tongnai party ni houhgra rao pho, akhe je nai ye tongnai public rao pho no je khaphang tongnai, maya nuhnai le je yakchuhmo ni deing yo nangkhruh ni ongthou hingmo ma rao ha na ne. Akhe bo tausa muhthai no no chung thoi tui tui tong pho búthaih khui mai ya, bo thongga wo rang song tongmo nuhphi khe taohsa de. Aokchai boido pho doctor dasa pho snam ye tui sa ye mairuh nu hing ye chini khaphang wo choung ye joto no khakchangmo ma samo le bo no khe. Tui joto nangkhruh jamai khebu chuba nai khe chuba ja di. Je kaya bai chuh ya ongnai rao khebu chuba mai ya pho tong ja thou. Je khatung sono ye chuba nai khebu chuba ja thou hing ja. Thoi ni kthang no bera ye ma tong hai, yakoung pho boi yang pai ha, yak pho boi yang pai ja ha. Khe, bo bung bodei khe ongmo so le brephuh nching yo abo le bsa baluh thanng ha la? Bhadra maso nching yo maira bla. Lai phaimo borsi? Se mai hing phi ha na. Abo ang lekha pora bu kroi ja, asuh wo tal gona le ang samai ya tha, asuh maso hahphai yo kma ong le samai ya jana. Khe, boro taoh atoi samo de ha sing khe, bodei khe bung klái ye ma tongmo, lai phainai borsi, ba lai thanngnai borsi, Bhadra maso hing ye sa ou, khe Bhadra maso ha sing khe English wo le, English calendar wo le June, July rao klái ou tal. Khe arphuh nching yo raohya kláimo tini lasing yo pho no hammai ya khe ye ong ye tong ou. Abo ni baoh panda wo taoh wo jang mama bai pho no sisa kauma salai ni choung nai, bung je kau samaimo jora wo pho bung bagra no so sung nai asing khe bini problem rao taoh sa de chung kaham khe simai no, abo chung khnalai yag naima nai nai. Khe mama nung bo asuh taoh wo je asuh mkroi mku khe ong ye thanngmo ba bo nini biadi je mai yag ye nung asuh khe kláisuh ye tongmo, taoh suh jora rao le nini sori le brekhe ong tong, nung bahcha rao je chá dei hing de hingmai kho? Yakto khe sasu le hingmai ou. Yakto khe sasu le hingmai ou. Yakto yang khe? Bahcha mai ya na khe. Yakto yang khe bahcha pho hingmai si ya kau. Khe nung bagra bsaoh le tma hing ye chung bo nini je biadi bo taoh wo je asuh khe ong tongmo rao no hospital kaham rao nai yag khe ang pho hammai wanou hing ye asamo khathoimo rao de tong, mare khe aokchai boido bai ya khe bo aini biadi le hamnai ya hing ye nung sasaoh wo choungmo rao de tong? Aokchai boido no nai nai tong taoh pho. Aokchai khe saphi yo hamnai taoh nai di sa tong. Khe aokchai boido bai nai yagmo le waipsuh so nai ya hala, puja star rao le waipsuh so khe ya hala? Puja khe mo le Sidura pointai phi ha. Bsa kali pointai ha. Akhe asple ha. Kau bini ban ban hing ye pho puja khe ja na. Khe boido rao aokchai rao no gona rao pho no ma nai ri khna khe ya kho ni skang, puja sta khe ya kho ni skang ne? Nai ri ha. Khe brao le tma hing sa, being bai khe yag mi, being bai hamya khe mi, wa yag mi, tma mi, abo dei rao de sa, tma re khe tre masuh biaram biadi wang khe samaimo rao de tong brao ni thing ching yo? Tre boido le bini, bini no to so se. Ni wai ni. Bo hing le si ya. Bini to ang khe ni, bini ano. Khe boido aokchai rao samo dei asing khe, being bai khe yag mi, being bai hamya khe yag mi hing ye sa yag ou kau ne. Nrao bsaoh pho no nai ye nuh khna video pho no mkring bai mkusai ong ye tongsi ou, bahcha ye pho no hingmai ya khe ong ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo tini nrao joto ni thing yo ang kau kchaih ni mchujamo le bo se. Ang tini ro nrao ni buskang wo keha reporter ba media person ong ye phai ye malai ye kau sung ye tongphai pho no, aini personal dei khe ye brao no gbang ke khe nangkhruh ye churi ye hoihmaimo brouh ang pho no ong ya ye tongmo ni baoh panda wo, ang pho keha mkhang phal ye nrao thing yo nangkhruhma saingkhruh ye brao no nangkhruh naima ni baoh panda wo chouh chuhnaiha brouh se ong ye tong ou. Ang sasa wo nangkhruh ye chuhri maimo brouh ongja yamo ni baoh panda wo, tini nrao joto nai ye tongnai rao ni buskang wo, nrao thing yo, ma uaingsouhma, ma saingkhruhmo le bo no, nrao skang lai phainai video rao pho no keha chini Assam ni phainai hayouhma no nangkhruhmo rao nai ye ang bari khe bkha tongthao ye khakchang ye ma tong ou. Khe abo mkhuiyouh pho no tini yo nrao joto ni nangkhruhmo bai bung samungha le bini bangma treatment rao ong ye tong ou, nrao no ang buskang wo sakhouh ye khnari nai. Spo spo so le nangkhruh phi ya khe taoh suh jora le bini condition le brekhe ongphi tong abo rao nrao no ang video pho no update ri ni choung ye tong ou. Khe taoh bo mama pho no same abo dei khe ye nrao taohsa khaphang yaphaihmo kaham bai khe ye je yakchuhmo dei ni jora pho nangkhruh ye bung no pho samungha de hammo hampanda ri mai no abo rao pho taohsa chung uaingsouhlaigra nai ye nrao joto no pho ma siri mi se. Hing khe tre thaiha kau khe bo area ni je houhgra khe ong ye tongnai, specially chini bromnang MLA, EM, MDC yo je EM ong ye tongnai, takle election plai ong ye MDC bahcha tongnai, MDC ong ye tongnai rao pho no uaingsouh ye bo video no nuh ye tongja mi asing khe samungha nrao ni area rao wo pho berai ye bodei raohya buya khe ong tongnai, nini area ni brouh rao no, nrao ni area ni brouh rao no pho samungha le berai malai ye nangkhruhma rao pho rimai ha sing khe nrao sahka wo pho bari khe ye khakchangmo tongwa nung hing ye ma choung ou. Hing khe tini yo pho nai ye nuh ou, bo mama bai malai ni phaimo lama wo Ambasa ni ching yo bo brao para phaisamo lama wo Bijoy Misil Tipra Motha Party ni ching yo kham bai du bai music bai khe ye hur hur dum dum khe ye msalai ye rungsilai ye tongmo. Aini kpal wo taoh nrao pho nai ye se nuh tong kho na, rungsi yagmo aini thing pho taoh wo lasing se kaoh ya khou. Lai keha laimo sra ni bsing yo tongthao ye msa tongnai rao bai rungsi yagmo khe abo ni baoh panda wo Tipra Motha Party plai ye no asuh msalai rchahlai tongmai ha ba hing khe chini candidate plai nai chini bromnang Khotojoi Reang. Ata nung no pho no bo video ni dei khe ye request ma khe phi jao sisa jang nini area se klái tong khna bo brao le, bo pho nini area ni brouh, nini area ni keha voter se ongnai brao pho, bo Gonganagar Gondachora ni. Khe abo ni baoh panda wo chini boro ni MLA madam Nandita Reang Debbarma de tong ha si ya, bung no ongthao khe ma tong ou, ang kroi ya mi khe. Khe bung no pho no request ma khe phi jao, sisa bodeima raohya buya rao no pho nrao berai ye naimai ha sing khe hamma no hing ye. Khe je election ong phuh wo mungha neta rao pho para hathái simung ya mani khe ye khaukchui ye tong phuh ni somoi yo nouhsingkho wo muhtoi kraimo kaoh ya khe ong ye tongmo ni jora rao wo pho phai ye nrao pho samungha pal ri khruh phai di hing ye nrao joto no pho neta je houhgra tuithei tongnai rao no pho no kau ma kchaihmo se bo video ni dei khe ye khe abo ni baoh panda wo boro ang tre kau bangma sa ni choung ya je joto suh khnanaima problem nrao abo sipai khna, akhe nrao ni khuiyung bai khna ye pho no mai khna, mkoih bai nuh ye pho no nuhpai nang khna hing ye ma choung ou. Abo ni baoh panda wo basu no ang kau sa ni mchu ou, khe boro wo nrao je nangkhruh naima number ang ri ye ri nai, je nrao maya khatung nuh ye tongnai, khauha khausu pho nangkhruh mchu ye tong ha sing khe, abo brekhe nangkhruh nai hing khe boro keha no no screen wo GPay number ba PhonePe number ri ye ri nai, abo khe ong ha 9366053505. Khe tre waiha repeat khe nai, 9366053505. Bo number wo nrao nangkhruh mai nai, khe bo GPay, PhonePe tong ou, khe mmung khe ba le Baronjoy Reang hing ye baihkhouh nai, bo Baronjoy Reang khe tre keha ye jang raohya klái ye tongnai atoi ni bsala se, abo bini thing yo nrao khauha khausu pho no je yakchuhmo nangkhruhlai di hing ye nrao thing yo tre waiha uaingsouhma ma saing ruhphi ou. Khe tini ni video basu no pai ri ni choung nai, nrao bai uchih malai phi nai tre buskang video wo, khe bo video no tui ye nrao tma sa ni mchu nrao ni janja ni choungmo tola comments wo siri di hing ye nrao joto no kau kchai ruh ye tini ni video boro no pai ri ha. Malai phi nai tre buskang video, khakchang ha joto no.